s'étale dans les cieux. Seul, le fait indécis des bois silencieux se découpe, plus noir, sur l'immensité sombre, et la forme et le bruit vont s'effaçant dans l'ombre. Parfois, épanoui à l'horizon lointain, une étoile s'entr'ouvre et se ferme soudain. Et la terre, étouffant sous les ténèbres lourdes, soulève son flanc large avec des rumeurs sourdes. Pourtant une lueur, vague et douteuse encore, du firmament obscur vient effleurer le bord, et la lune d'argent, qui dans les ombres nage, s'élève par degrés, de nuage en nuage, faisant neiger au loin, comme des flocons blancs, sa lumière glacée aux reflets vacillants, qui, sur les vallons creux et les grands promontoires, palpite en s'accrochant aux aspérités noires, comme un monde inconnu qui se dévoilerait. Toute la plaine alors sous les cieux apparaît, prés larges où sans ruisseaux croisent leurs folles courses, nénuphars endormis sur le cresson des sources, étangs silencieux, tout hérissés de joncs, où les oiseaux pêcheurs ont cessé leur plongeon. Mais parmi les roseaux, dressant sa taille énorme, dont un rayon de lune ébauche au loin la forme, une bête velue et qui souffle toujours, rumine gravement sur ses 4 pieds lourds. Sa crinière foncée a des touffes profondes qui flottent à son dos comme de noires ondes. Sa tête est formidable, à chacun des côtés tombe une oreille large en flocons argentés. Comme un double croissant, 2 défenses d'ivoire, du mufle qui s'allonge écartant la peau noire, se tordent vers les cieux. Et, pendue en avant, la trompe monstrueuse oscille dans le vent. Son gros ventre, fouetté par les herbes humides, sous la brise qui passe ondule avec des rides, et l'ombre de son corps tremble sur les gazons, tandis que, se courbant aux vagues horizons, le sommet inégal des collines lointaines semble un troupeau difforme accroupi dans les plaines. C'est une nuit tranquille où la nature dort. Tout à coup, réveillé par quelque vent plus fort, le monstre se remue et roidit dans la brume l'effrayante longueur de sa trompe qui fume. Puis son cri large et dur qui traverse les airs se roule en mugissant par les vallons déserts. On entend ce bruit dans les glaïeuls sauvages palpiter mollement les vastes marécages, où les lézards glacés et les lourds pélicans font, sous leur ventre épais, sonner l'eau des étangs. Le monstre beugle encore, soudain battant des ailes, 1000 oiseaux inquiets sortent des buissons frêles. Ils viennent alentour, par le somme engourdi, heurter leur vol aveugle à ses flancs arrondis. Tout se lève à la fois dans les clairières sombres, et, sur le bord du ciel, passant comme des ombres, là-bas des cerfs géants au bois démesuré, dans le brouillard douteux bondissent effarés. Voilà que s'éveillant sous les étoiles pâles, l'horizon montueux tremble par intervalles, et les mornes coteaux de leurs bases arrachées se suivent lentement parmi les joncs penchés. La plaine, sous leur poids, s'ébranle tout entière. On dirait des pieds lourds qui marchent sur la terre et qui frappent ensemble à coups multipliés. L'eau jaillit des marais et les bambous, pliés comme sous un grand vent, craquent par les campagnes. Elle vient, la troupe des montagnes, et dans les longs détours du sombre défilé, chaque cime est vivante et les monts ont beuglé.